Caan ṭha caan duh nung a kan serpiaktu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Tuchun music committee caan hman a si. Atu an cawlcanghnak te zong kha video tawi in van piahmi kan hmuh lai i music nan theih bantukin a dang mino pinah khin a dang tein hei si tikah mino cawlcanghnak hmanh kha a busy cia ngaimi si khi pinah kha a dang tein an cawlcangh chap tikah khin double hrawng bak i a busy mi an si. Kan Khrihfabu Bawipa nih lam kip in a hmanmi hna kan hmuh caah kan i lawm tuk ti zong ka chim ka duh i kan music coordinator Siavan Biak Tling zong atu tiang kan nau hna hruainak hna ah Bawipa nih a umpi. Kan nau le zong nih an upat, an ṭihzah, an dawt. Cun kan nau le hrimhrim zong chim an ngai. Pahrang zong Bawipa Bawipa nih tampi pekmi hna a hman zia an thiam. Nihin tiang ah kan Khrihfabu muihmai dawhtertu ah Bawipa nih a hman cuahmah mi cungah lawmhnak bia kan chim. Kan hnu zarh khan an theih bantukin mino CBCUSA Youth Conference ah kan kal i a zapi conference rak kai khomi zaruk le 50 hrawnghrang kan si tiah an kan ti i mino lawngte cawnpiaktu a tlang main speaker pahnih kha Sia Sailo le Sia Reverend Henry Van Cio Lian an si. A dang zong kha thawngṭha chim kha an ting hna i kan nau le tampi Bawipa dawtnak a theimi an um. Kan Khrihfabu chung kan nau le kalmi zan zan zong kha pahra le cheu tiang thlacamnak kan nei hna i mino pawl a tangmi minung 12 hrawng kan tang kho i thla kan cam i cu zongah cun cu chung zongah kan nau le pahnih chungin a CBCC Youth Conference i Bawipa kawhauhnak an theihnak le hi nuhmai zongah pehzulh an duhnak ti zong khan zan zongah kan chimh tikah kan i lawm ngaingai. Bawipa tu nih thluachuah ko hna seh ti zong khi van chim kan duh. Kha caan kan hnu zarh zong kha mino zeimawzat 40 50 hrawnghrang nan kan hmuh lonak a si ti zong kha van chim ṭhan ta ka duhmi si. Si ahcun tuchun kan i ruah dingmi thawngṭha hi Lai Bible caan Lai caan zeitindah kan leh hnga ti kha kanmah zong kan i kan i ruah lengmang tikah Jesuh Khrih ah Jesuh Khrih chungah ka tei hna nak ding a si ahcun ti khin a tlang kan tar i Jesuh Khrih chungah ka tei hna nak ding a si ahcun ti khin kan ti i Amarang in cun so that I might win them to Christ. Jesuh Khrih chungah ka tei hna nak ding a si ahcun timi kha tuni kan tlangtar a si. Bawipa ṭihzahnak he a dir kho paoh kan dir hna lai i Cathiang ka rel lai. Bible ca ai kenmi ai kenmi nih Korin cakuat pakhatnak ngan pakua kha van kau u law Korin cakuat a ngan pakhatnak a ngan pakua a hme 19 in 27 tiang kha ka rel lai i a dih tikah thla ka cam lai. Cu dih hnu ahcun kan ṭhu te hna lai ti kha Bawi Khrih min nawl kan duh hna. Korin cakuat a ngan pakhatnak a hme pakua a ngan sorry, Korin cakuat pakhatnak a ngan pakua a hme 19 in ka rak rel lai. Kei cu miluat ka si, aho sal hmanh ka si lo. Asinain mi tam deuh ka lak khawh hna nakhnga tiin mi kip sal ah kaa ser. Judah mi lak i ka ṭuan tikah Judah mi cu ka lak khawh hna nakhnga Judah mi bantukin ka um. Cun Moses nawlbia tang i a ummi hna sin ka ṭuan tikah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga nawlbia tangah cun ka um lo nain a um bantukin ka um. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Judah mi hna phung leng i a ummi Jentail mi hna sin i ka ṭuan tikah Jentail mi cu ka lak khawh hna nakhnga Jentail mi bantuk in ka um. Cuti ti tikah Pathian nawlbia kha ka zul lo tinak a si lo. A ngaingai ti ahcun Khrih nawlbia tangah pei ka um cu. Zumhnak lei in a dermi hna siseh, anmah an sinah anmah cu ka lak khawhnak hna hnga anmah bantuk i a dermi ah kaa cang. Cucaah zeimaw ti tal in ka khamh kho hna hnga maw tiin mi kip sinah an sining paoh in ka um ve. Hi vialte hitin ka tuah cu thawngṭha ruangah khan a si. Cu thawngṭha cu mi vialte ka hrawm khawh hna nakhnga ka duh caah a si. Tlik zuamnak ah an dihlak in tlik cu an i zuam nain laksawng a hmumi cu pakhat lawng a si ti kha nan hngalh. Cucaah laksawng hmu ding tein tli u. Zuamnak ah tel a duh vemi nih cun timhtuahnak ah khan fek tein an um tawn. Cuti i an um cu a uai khomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Asinain kannih tu cu zeitik hmanh i a uai lomi pangpar lukhimh hmuh awk caah khan a si. Kei cu ka tlik tikah tinhmi kawl fiang tein ka ngei. Kaa thongh tikah a ping a pang a thawngmi bantuk ka si lo. Zumhnak hmun ah rak i zuam u, zuamnak hmun ah rak i zuam u tiah midang kha sawm lengmang ṭung i a sawmtu keimah hnga hlawtmi si sual lai ti phang in ka um cu ti phang in ka pum cu ka hrem i fek tein ka uk. Cathiang thluachuah kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Thla ka cam ta lai. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, nihin chun zong na mithiang hi vial Bawipa Fapa Jesuh Khrih thihnak thawhṭhan ni sunglawi ah nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek na hmaika na kan chuahter caan sung kan i lawm tuk na mithiang kan in thangṭhat. Bawipa atu zong hi a thuk tukmi, a kau tukmi, a sang tukmi, Bawipa a ṭhawng tukmi na bia chim ṭhan ding le ngai ṭhan ding kan si. Bawipa nangmah nih an lungthin tlaihdomh piak hna law an hna an mit Bawipa nangmah nih kilven piak hna law an lungthin Bawipa khuachia nih a fir piak sual nak hnga lo Bawipa lungthin theitla theitlai tampi theiṭha tampi a tlai khomi lei ṭha Bawipa nangmah nih sersiam piak hna tiah an cah thla ka cam i tulawng silo Bawipa keimah lila zong nangmah ka dirpi law ka chimpi ṭhan law chim lo ding Bawipa ka chim sual nak hnga lo le chim dingmi ka tlolh sual nak hnga lo na thiang thlarau thianghlim ka dirkamh hram ko sawh tiah nangmah sinah bawmhnak hal buin a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam biakmi kan Pathian. Amen. Hey, Andrew, will you please stand up? Please stand up and turn around. Look at the people. Wave your hand, please. Wave your hand. Andrew si, you may be seated. Andrew si, ani hi Korea mi si, South Korea mi si e. Hika cun IU Bloomington ah siangkai rak ra mi si, Khrihfa si, zumtu si e. Mithar te si ca hika cun hi kan kan LEM Reverend Dr. Van Bawi kam fapa Bawi Dawt he hin ai kom min si. Nan Khrihfabu a pum ka duh ko ti tu zong kan zan zong mino san rak pum cang i kan Khrihfabu ah rak lut chuak peng ding zong in kan hon sawm mi si. A chawnh zong rak chawn pa u mino zong kha amin ah Andrew si, Korea mi si ti zong kha van chim ta ka duh mi si ka te kha tuan deuh ah khan kan van philh sual ca khan ka van dir ta ta bia sia cun cathiang tu ni kan i ruah ding i ah pahnih pahnih ruah ka duhmi um. Pakhatnak cu covo na ngeihmi le zalonnak na ngeihmi hi Bawipa caah asiloah midang nih Jesuh Khrih an theihnak hnga ding caah hmang ti kha pakhatnak chim ka duhmi si. Covo na ngeihmi, zalonnak na ngeihmi hi midang nih Jesuh Khrih an theihnak hnga ding caah hmang ti kha pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah cun na nunnak le na tuahsernak vialte hi a tak in na nung maw asiloah timh ciammam na nung maw? Mirang holh cun live and act like you mean business ti kha pahnihnak ah chim ka duhmi si. US kan phak hnu ko ah hin a lar ngaimi biafang le kanmah zong nih kan hman ngaimi cu this is my right. Hi keimah covo si. Cu freedom kan timi hi kan nu le tampi zong nih kan chim ngai. Ka right si, ka freedom si. Kan fale tampi zong nih ka right si, ka freedom si. Kan pale tampi zong nih ka right si, ka freedom si. Timi hi kan hei fian tuk lo hmanh ah khan kan chim ngaimi biafang a cang. Cu nih cun kan nunnak kha duhsah tein mah zawn lawng ruahnak le mah diriamnak le mah hlawknak caah cu ka right si, ka freedom a si ti cu kanmah pumpak caah kan hman na tein nihin chun kan relmi ahcun Paul nih a right le a freedom kha zeicah dah a hman ti kha tuni ah Pathian bia in zohpi kan duhmi hna si. Hika zawn ah kan hun relmi kei cu miluat ka si timi hi a Greek biafang le bang ahcun miluat ka si timi hi biahmai cem ah a chia. Zeiruangah a ngan pakua hme pakhatnak nan rel si cun kei cu ka luat lo dah ra tiah Paul nih biahalnak a tuah, rhetorical question. Anmah nih leh ding si lem lo hin miluat ka si lo maw kei hi teh tiah biahalnak a ngan pakhat a hme pakhatnak a ngan pakua a hme pakhatnak khan a tuah i a hme 19nak ah cun pakhat in 18 kar chung i a chimmi vialte kha si ee, miluat ka si, keimah zong miluat ka si tiah ti. Sihmanhsehlaw cu miluat ka si tiah a timi cu zei khi dah chim duh si hnga? Nan theih bantuk an Greco-Roman world kan timi anmah kum zabu pakhatnak lio i mipi cu miphun phun thum lawng an um kan ti cang. Pakhatnak cu noble tiah kan timi hna phun sang pawl, siangpahrang bawi phun pawl kan timi ah noble pawl an si. Pahnihnak cu sal saupi sinatein sal luatnak a hmumi hna. Anmah tein chawvan man in cawk maw asiloah gladiators in mi an i tuknak in teinak in ralkap an tlaknak in pakhatkhat in zalonnak chawvan maw thil ti khawhnak in a hmumi free slave pawl an si. Pathumnak cu sal pawl an si. Cutikah Paul miluat ka si tiah a timi hi sal a si lonak kha ma chim duhmi si hnga? Asiloah Paul nih miluat ka si tiah a timi hi Jew miphun a si natein Moses nawlbia vialte in ka cu luatmi ka sang Farasi a rak si lio a rak zulhmi vialte phungphai nawlbia tangin a luatmi ka sang ti dah chim duhmi si hnga? Siloah zumtu paohpaoh nih Jesuh Khrih thawng kan hmuhmi luatnak, thlarau luatnak kan hmuh khi dah a chim duhmi si hnga? A pathum zong an si khawh a si. Sihmanhsehlaw a cathiang kan zoh tikah Paul nih ka cun miluat ka si tiah a timi hi a chim hnawh chan cemmi cu lamkaltu a sinak i zalonnak luatnak a hmuhmi kha chim duhmi si. Zalonnak ti deuh in kan chim lai. I am a free apostle. Lamkaltu phundang chim ahcun zeihmanh ṭemṭawntu, khi-awtu zeihmanh ngei loin zalong tein Pathian rian he ka duhning paoh in a ṭuan khomi ka si ti kha a chim duhnak si. Ka cu miluat ka si, aho sal hmanh ka si lo, asinain mi tam deuh ka lak khawh hna nak hnga ding a si ahcun mikip sal ah kaa ser. Cu ruangah Paul nih cu miluat ka si, covo tampi nei ve mi ka si nain Jesuh Khrih chungah midang ka tei khawh hna nak ding a si ahcun phundang chim ahcun zum lotu hna zong kha Jesuh Khrih ka hngalhter khawh nak hnga ding a si ahcun le zumtu hna zong kha ka nuncan ka ziaza in Bawipa dawtnak thuk chinchin an theih nak hnga ding a si ahcun ka luatnak hi sal ah sal sinak tu ka hman hna ti khi a kalpi mi si kha. Zeitindah Paul cu lamkaltu a sinak a luatnak pawl kha zoh ta hmanh sih. A ngan pariat kan van relmi chungah khan zei kong dah kan hmuh ti si a ngan pariat kong ah hin Korin Khrihfabu nih an buaimi pakhat ai telmi cu siasal biaknak ah an pekmi raithawinak sa hi zumtu simi nih kan ei awk si maw si lo ti kong ah an buai. A cheukhat nih cun kan ei ding si ko. Ziah siasal cu a nungmi zong si ṭung lo tiah an ti. Sihmanhsehlaw cu siasal biaknak tangah caan sau tuk a rak um cangmi nupa Bawipa dawtnak a hon theih tik i Khrihfabu ah a hon i tel ve tikah kha siasal biaknak i an rak pekmi sa kha nan theih bantukin zingka te cu siasal biaknak sa cu rak pek a si i bawlnak sa kha rak pek a si. Sihmanhsehlaw chun hrawnghrang ahcun kha sa kan lak i market an zuar ṭhan tikah man deng tein zuar a si. Kha tikah Khrihfa a hlei in zumhnak le a puitling deuhmi hna le zalong deuh i ummi hna nih khan cu sa cu cawk an ei tikah kha minu mipa te cu siasal biaknak in a rak i ṭhial kami nupa te kha a chia thleidannak an khawnmi kha hmuh tikah Cu kong he pehtlai in Paul nih a cawnpiak hna i Paul hi miluat bak a si, lamkaltu bak a si ko natein a timi cu cu bantuk sa hi ka duh tawk in ei kho vemi ka si ko natein sa ka ei ruangah cu bantuk i ka u ka nau chia cu thleidannak a derthawm deuhmi thlarau lei ah a no deuhmi ka khawn sual hna ding a si si ahcun sa zong ei lawng ka um ko lai tiah a ti. Ka luat ko sa ei khawh ka si. Sihmanhsehlaw ka unau a tluk ding si ahcun ei lo ka um lai ti kha chim duhmi si. Cu a ngan pariat a hme hlei thum ah tihin ti. Cucaah rawl nih ka unau kha rawl timi ka sa si mu. Cucaah rawl nih ka unau kha a sualternak cha cun sa zeihmanh ka ei ti lai lo. Ka unau pa ca i tluknak a chuahtertu si cu ka duh lo. Zumtu a sangmi a tluk sualnak da a tluk sualnak ding cha cun ka zalonnak hmanh hi za a long lomi bantukin sa ei hi a sual hrimhrim lo ti ka theih. Cornelius sinah Peter sinah Bawipa nih langhnak a pek cang bantuk khan sa kip hi a thiang dih cangmi si tiah a timi kha Paul zong nih a fian tuk vemi si. Zei sa paoh einak nawl ka nei ti a thei ko na tein hi sa ka einak ruangah ka unau pa tluk ding si ahcun sa ka ei lai lo tiah a ti ngamtu pa a si. Tha a zalonnak kha a covo kha duhtawk i ka zalong cang, ka luat cang, miluat ka si, ka duh paoh ka ei kho cang ti lei hmang loin ka unau pa tluknak si ahcun ka zalonnak hi zalon lonak ka luhpi ṭhan ko lai tiah ai thimmi pa a si. Pahnihnak ah lamkaltu dirhmun in Paul hi tlangval in a thi, virgin in a thi. Sihmanhsehlaw a timi cu a hme panganak ah tu pakua panganak kan relmi ah khan zeitindah ti si ahcun lamkaltu dang hna le kan Bawipa nau le hna le Peter nih khualtlawnnak ah an nupi le kha an i ṭhit hna bantukin kei zong nih Khrihfa nupi kaa tlawnpi ve awk a si lo maw tiah biahalnak a tuah. Phundang chim ahcun nupi ṭhi kho ka si ve. Nupi hi nei lo kho lo ka si lo, nei kho ve ka si. Bawipa nih cu nupi ṭhit khawhnak zalonnak le covo a ka pek pa ka si. A ti. Asinain ai thim deuhmi ti cu mai si. A ngan pariatnak a hme paruknak ah a ngan pariat a hme paruknak ah cun zei ruangah dah Paul nih nupi ṭhit lo? Zei ruangah dah tlangval dirhmun a thih? Nupi ṭhi kho si ko ṭung. Phaisa zong neih ve ko ṭung. Ṭhi kho si zero na ṭhit lo. A ṭhit lonak ruang ka ti hin ṭial. Sihmanhsehlaw kannih caah cun kannih tim cu amah bantuk single pawl ka chim duhmi si. Sihmanhsehlaw kannih caah cun Pathian cu pakhat lawnglawng a um i Sorry, ka van i palh sual hme 32 nak. A hme a ngan pasarihnak tu si mu, a hme a ngan pariatnak ti sual. A ngan pasarihnak Korin kol khat a ngan pasarih a hme pariatnak ah cun atu cu nupi ngei rih lo le va ngei rih lo le hmeinu hmeipa nan si nan sinah ka chim. Keimah bantuk hin nanmah lawng cio nan um ah a ṭha deuh ko lai. Keimah bantuk hin tiah chim duhmi cu nupi ngei loin a ngan pasarihnak kong hi nupi ṭhitnak kong le nu le va i pehtlaihnak kong a kan cawnpiak mi si. Cu ah a hme 32 nak ah a van pehmi cu zei ruangah dah ti ti cun nan lungre thei hlah u ti kan duh hna nupi ngei lo pa cu ti amah kong ka chimmi si nupi ngei lo pa cu Bawipa duhnak tuah kha aa zuam caah Bawipa rian ah khan lungre thei tein a ṭuan tiah ti. Phundang chim ahcun Bawipa ka riannak ah hin ka lungthin a ṭe sual nak hnga lo khi awtu ka neih sual nak hnga lo Bawipa pennak caah hin zalong tein ka ṭuan khawh nak hnga nupi zong kai ṭhit lo tiah chim duh mi si. Nupi ṭhi kho maw? Ṭhi kho mi pa si. Sihmanhsehlaw kha zalonnak kha amah caah hmang loin zeicah tu hman Bawipa rian kha undivided attention Bawipa rian ah zakhat ah zakhat attention pek khawh nak hnga ding ca tiah Bawipa rian ah pek duh caah nupi ngei loin a ummi si. Curuangah ka cawnpiak tawnmi cu Bawipa nih single dirhmun an auh si ahcun mi tampi zei ruangah dah nupi pasal nei kan duh lo. Kanmah zalonnak kan duh ruangah a si tawn cu voi tampi cu. Natin single si na duh si si ahcun Bawipa caah na caan vialte na pek khawh nakhnga ding ca siseh. Nangmah zalonnak sawh lawng si seh. Bawipa rian na duh ruangah siseh cu lawnglawng cu Bawipa nih single si a kan onnak si a kan auhnak si. Cu si lo i telefa ngeih ṭih ruang nupi le pasal ngeih ṭih ruang hrawnghrang si ahcun mah zawn lawng ruahnak na rami sim kha. Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu nupi pasal ngeih i tefa tampi neih ding kha a kan cawnpiakmi a si. Sihmanhsehlaw Paul cu nupi nei kho a si ko na ti ruang dah a neih lo. Ti ruang dah a lamkaltu hawi James te hna, Peter te hna bantukin nupi ai ṭhit ve lo, a rianṭuannak ah a khualtlawnnak ah ai ken ve lo. Bawipa rian ah zakhat ah zakhat nupi le fale kong ah buai hau loin ṭuan ning ti duh caah a si ko. Cu bantuk lungput ko Paul nih a neih cu. Pathumnak ah zei kong dah chim si ahcun lamkaltu dirhmun in Korin Khrihfabu pawl sinah fak ngai tein a chimmi cu mah hi si. A hme atu a ngan pakua chung i a hme pathum pathum in a tang hei tiang kan rel si ahcun Paul nih hin zei kong dah fak ngai te chim ti ahcun cawnpiaktu lamkaltu pastor hi an ṭuan man an hmuh hrimhrim awk a si ti kha fiak fak ngai in a ṭial. Mi zei ralkap dah amah tein a paw ai cawm in vei ah ral atu bal tiah argument a pek. Moses phungbia kong kan zoh tik zongah cawtum rianṭuan mi a hmu hrem hlah u tiah a kan cawnpiak rih e tiah ti. Cucun thei thlai hmun a tuahmi nih zeitik ah dah theipar zun lo um bal. Cucaah lamkaltu dirhmun hin nanmah Korin Khrihfabu sin hin thawngṭha kan chimh hna Pathian nan theih ruang hrim ah hin nan sin in chaw le va financial and material support chaw le va le herhmi nan ka pek ding hi ka covo hrimhrim si tiah ti. Hi Paul nih ka covo Pathian rianṭuantu hi kan covo si ve cu. Hi ruangah biakam hlun kan zoh tik zongah biakinn chungah a ṭuanmi Levi miphun hna cu a leng ah rian ṭuan ti ve lo caah miphun unau pahlei khat nih an cawm hna. Sibawipa nih anmah hmang a cawmmi hna a si. Kan covo a si. Pastor te lahkhah kan eimi zong kan covo a si. Evangelist hna an ṭuannak thawngin laksawng nan pek hna zong an covo hrim a si. Missionary hna a missionary kalnak i kan cawmmi hna zong an covo hrim a si. Cu a hme palinak in 17nak kha 18nak tiang kha rel u law Paul nih fiang tein ralkap in tahchunhnak a kan lakpiak. Moses phungbia in tahchunhnak a lak rih. Cu pinah cun minung nih nifatin te kan tonmi lothlotu pa nih zeitik ah dah theipar zun lo um bal timi kong a kan lakpiak rih. Ca cu zong cu nan sin hin chawva an hal khotu hna bak ka si. Ka rianṭuannak ah hong ka bawm ve u tiah an hal khotu hna bak ka si tiah A covo kha chim ve. Sihmanhsehlaw a la maw? La nemam lo. Hika zawn i a hme pahlei nga nak zawn le bang ahcun an sin i covo lak kha a duh tuk kha a covo kha kha a covo kha a right kha hman a duh lo tuk nak kong tin fak nawn tein a chim. A timi cu sihmanhsehlaw hi bantuk thil hi pakhat hmanh nan cungah ka hmang lo. Hi ca kan kuat hna zong hi cu bantuk ka duh caah a si lo. Cu bantuk timi cu tu phaisa bawmhnak kong ka chim duhmi si. A thi hmanh ka thi deuh hnga tiah ti. Phundang chim ahcun nan sinin thawngṭha ka chim ruangah phaisa thil le ri a herhmi nan ka pek ding nak cha cun thi hmanh ka duh deuh tiah ti. Cu ruangah amah tein thlam a tak i amah tein a pawi cu. Sihmanhsehlaw cuti ti ruangah khan a dang kha cuti nan ti ve awk si ti kha chim duhmi si lo. Miphun dang si Paul cu kha covo kha a neimi ka si ko nain ei kai tim lo ti ka chim duh bia si. Kha covo kha kan ngei. Lamkaltu dirhmun in nan sinah hin phaisa chawva thil le ri halnak nawl kan nei hna. On timi le bang cu thlarau thlaici kan tuh hna i taksa kan zunmi cu a tam tuk maw tiah biahalnak tuah le zungzal nunnak kan in pek hna nan sinin ti hrai khat facang tun khat hmu cu tam tuk maw ngai na kan pek awk hrim si ti kha chim duhmi si. Ca pastor rianṭuantu evangelist Pathian rianṭuantu paohpaoh cu a ṭuannak hmunhma theipar kha a zun hrimhrim awk a si ti kha hika zong han tampi langhter. Sihmanhsehlaw cu ka covo zong cu hman kai tim lo, hman kai tim. Cu ka hman ruangah Khrih thawngṭha ka chimnak ah a ka dawntu si ahcun hman kai tim hrimhrim. Ngai cun thawngṭha chim hi a khinh bak i khinhmi ka si cah hin nang ka pek le pek lo ka ti hrim lo, ka chim hrimhrim awk hrim zong ka rian a si tiah fak nawn tein a chim. Cucaah a zalonnak sa ei kho si ko na tein ei lo kai thim lai. Nupi ṭhi ko si ko ka ṭhi lai lo. Nan sinin lahkhah ei kho ko si kan la hna lai lo. Kha vialte a zalonnak kha Khrih caah sal sinak tu ai thimmi pa a si. A hme 22 nak zawn te hi missionary pawl mission missiology mission lei a cawngmi pawl nih an hman ngaimi contextualization ti an ti i all things to all people. A hme 22 nak zawn i cucaah zeimaw tital in ka hmu kho hna hnga maw tiin mi kip sinah an sining paoh in ka um ve timi zawn te hi all things to all people, mi kip sinah an sining paoh in a herhnak paoh ah a herh ningin Khrih thawngṭha an theihnak dingah le Khrih lei ah ka tei khawhnak hnga ding a si ahcun an sining paoh in hrawm kai tim ti ka chim duh si. Sihmanhsehlaw cuti ti tikah kan ruah palh sual lo dingmi, kan van zam tuk lo dingmi ka duhmi tu cu cuti ti tikah Paul nih hin zutama pawl sinah rian ka va ṭuan ahcun zutama bantukin zu ka va ding ve lai ti kha chim duhmi si lo. Hlawhhlangmi pawl sinah rian ka va ṭuan lai le anmah bantuk ka vai hrawm lai, hlawhhlang ka va ṭuan ve lai ti kha chim duhmi si lo. Pathian bia nih a kan cawnpiakmi moral ethical principle cu kai tlaih ko lai bu ah hin atu bantuk i ka covo a simi tete kha tahchunhnak ah kan nikum ah khan kan siang lei in mission trip kal kan i tim, Ukraine ah kal kan i tim. A mak ngaimi cu tlawmpal pial ta kan siang lei mission kal kan tim, hmun hnih ah kal kan i tim, voi kan cu Ethiopia kal kan i tim. Kan kal la kan tiah ral a tho. A voi hin ah Ukraine kan kal la kan ti ral tho ṭhan. Le cu ah kan kal lai ah Ukraine ah kum 15 hrawng mission a ṭuan cangmi pa nih a kan chimhmi si, amah zong cu a kan hruaitu ding kha si a timi cu kan farle pawl khan um i America ram ah cun kan farle pawl zalong tein hruk kho hi sinain kan kal tikah cun nan duh zong duh zong nan lu nan chimh ti hau lai tiah a ti hna. Cucu kan va umnak hmunhma nan upatnak hna ruang a si lai tiah a ti. Na lu on bupi na vah si ahcun nu santlai lo, nu zei ruaram lo an i ruah lai i na thawng chim zong ngai duh lo tiah a ti. Chim duh kha bantuk tete kha chim duh bia cu si. Kha ca cu bantukin mi sinak ka vai hrawm Khrih thawngṭha ka chim khawhnak ding si ahcun tahchunhnak ah phungki Kawl sinah thawngṭha chim kan kal hnga, an in luh lai ah ka den phoih a kan fial lai i phoih ding si ko. Ka den phoih kha kan i ca poi lo men lai, den zong poi lo men lai natein Khrih thawngṭha kan chim khawhnak ding si ahcun timi contextualization kan timi mah kha hika zawn ah a chim duhmi si. Cu ahcun zeitindah a hon hman hna ti ahcun kain phoih phoih li chimnak in hi phoih hnih a ṭhen khawh a si. Jew miphun pawl sinah A me pakulnak khan van kir ṭhan ning law Judah mi lak i ka ṭuan tikah Judah mi cu ka lak khawh hna nakhnga Judah mi bantuk ka um. Cun Moses nawlbia tang i ummi hna sin ka ṭuan tikah anmah cu ka lak khawh hna nakhnga nawlbia tangah cun ka um lo nain a um bantukin ka um tiah a ti. Makha pawl i a strategy si. Nawlbia tangah ka um lo natein nawlbia tang ummi sin i thawngṭha ka chim lai ahcun nawlbia tangah a um vemi bantuk ka um. Tahchunhnak ah kan hmuh khawh. Paul nih missionary voi hnihnak a kal hnu i a hun tlun hnu ah voi thumnak kal a kal lai ah Timote kha hruai a duh. Paul cu nan theih bantukin Jentaile mi hna sinah thlahmi a si. Jesuh Khrih nih anih cu Jew miphun sinah si loin Jentaile mi sinah kan thlah lai tiah a ti cang caah Jentaile mi sinah kal. Sihmanhsehlaw a miphun caah a duhnak a fah tuk ve caah Rom cakuat chung lebang cun ka miphun hna nih khamhnak an co ding si ahcun keimah hmanh nih Pathian nih a cazin hong ka hnawt seh ti ka duh deuh tiah a timi pa a si. Cu tuk bak cun a miphun caah hin a lung a fak vemi pa, a miphun nih Messiah an hlawtmi ruangah a lung fak tuk vemi pa si caah hin a phaknak paoh ah hin zeidah tuah hmasat cem? Khuakip a phaknak paoh ah synagogue ah va lut hmasat peng. Synagogue ah cun zeidah an um? Anmah Jew miphun pawl an um. Cu sin ah cun Khrih thawngṭha kha va chim lengmang. Cu tikah Timote i hruaitu tikah zeidah cang kha Timote cu a nu cu Jew miphun a si natein Judah mi si natein a pa cu Greek mi a si ti kha an hngalh tikah Timote kai hruai si ahcun kha synagogue ka va luhpi tikah hin cuarpar tan lomi pa kan lakah um ti kha an theih ahcun an kan cohlan lo lai ca ti phan caah khan Timote kha cuarpar tanter cu. Lamkaltu 16 pakhat pathum ah nan rel tikah Timote cuarpar tan Paul nih cuarpar tan kha zumh bia a zumh ruangah si maw si nemmam hlah. Cuarpar tannak in khamhnak kan hmuh lo zia Paul ai fiang tuk cangmi pa si. Titus zong kan zoh tikah Titus sang tanter hoi lo cu. Le cucaah Jew miphun hna sinah thawngṭha chim ahcun Jew miphun hna sinah thawngṭha a luh khawh nakhnga ding ca tiin Timote zong kha a cuarpar tanter. Cu lawng ma si hlah. Lamkaltu 21 kan rel ṭhan tikah zei kong dah kan hmuh kha? Jerusalem ah hun kir ṭhan i James sinah len ding ah kal kha. James sinah len ding kal tikah a va phan i James le unau hna nih an rak conglawmh i Jentaile mi hna sinah rianṭuannak kong chim hna tikah lunglawm tein an rak conglawmh i lawmhnak zong an rak chim. Asinain an timi cu unaupa hmekulnak ah unaupa zeitindah thil umtuning a si cu na hngalh ko. Judah mi lakah hin thong tampi a zumtu an um cang i cu hna cu phung a ṭanh ngaingaimi an si. Jentaile mi ram chung i a ummi Judah mi vialte kha Moses nawlbia kha hlaw u law nan fale kha an cuarpar tan hna hlah u law Judah phung kha zul hlah u a ti hna tiah nangmah kong ah khan bia an theih. Hi kanmah Jerusalem chungah hin Jew miphun zumtu tampi nan theih bantukin Judah miphun cu an nunphung le Moses phungbia kha a ṭanh tuk min sa Galati cu zong khi mak hi kong he pehtlai in a ṭialmi si. Jesuh Khrih cu an hun zumh na tein an nunphung le Moses phungbia kaltak ai harh ngai ve mi si. Cu Paul nih cun Gentile ram i ummi Judah mi hna sin thawngṭha va chim tikah Moses phungbia zulh nan hau ti lo, nan fale zong an cuanpar tan hau ti lo tiah na va ti hna ti thawng an theih caah hin an lung ai nuam lo hi zeitindah a si tiah an ti i cucaah kan in chimmi hi tuah i thianhnak na tuah hau kanmah Jew phunglam te na tuah ve hau tiah an ti. Zeidah tuah kha Paul nih a timi cu ka tuah lai tiah a zum maw zum nemmam hlah sinabelte tein Khrih thawngṭha a donh sual lai hi Judah miphun ka unau hna sinah hin Khrih thawngṭha lut kho lo in um sual lai ti phan caah zeidah tuah thianhnak phung a tuah ve a hme kul ruknak kal lai cucaah Paul nih khan mi kha a kalpi hna i thaizing ah i thianhnak phungphai kha a tuahpi hna cun biakinn chungah khan a va lut i an i thianhnak caan a dongh tiangah ni dah a si lai i cu a dongh tikah an caah raithawinak tuah a herh cio lainak kong kha tlangbawi cu va chimh e tiah a ti. Raithawinak a herh ti lo zong Paul nih ai fiang tuk. Thianhnak tuah a herh ti lo zong Paul nih ai fiang tuk. Sihmanhsehlaw tuak ve u law a kum a thong in an nunphung an rak kalpi cangmi kha Jesuh Khrih thawngṭha an hun theih ṭhan tikah kha phunglam le vialte in nawlbia vialte nan luat dih cang tuah hau ti lo van ti kha an herh tuk ve caah Khrih thawngṭha thuk chinchin an theihnak hnga si ahcun tiin nawlbia tangah a um bantukin a umter vemi kha si. Cucaah a nunnak a covo kha cutin a hman. Cu pinah a hme 21 nak han pehmi cu phungbia leng ummi hna sin um tik zongah phungbia leng ummi hna bantukin a um i mider mi hna sin zongah mider ah ka cang ve tiah ti. Phungbia leng ummi cu zeidah an si? Gentle mi an si. Gentle mi. Cu phungbia leng ummi lak hmanh ahcun a hlei in tu kan van rel cangmi a ngan pariatnak chung i sa ei kong i a buaimi hna pawl kong he pehtlai khan Kha i a derthawmmi timi kha mah kha kan si. Hika mi derthawm hme 21 nak i cu bantuk ṭhiamṭhiam in Judah mi hna phung leng i ummi Jentail mi hna sin ka ṭuan tikah Jentail mi cu ka lak khawh hna nakhnga Jentail mi bantuk ka um. Cuti ti tikah Pathian nawlbia kha ka zul lo tinak si lo. A ngaingai ti cun Khrih nawlbia tangah pei ka um cu. Zumhnak lei i a dermi hna caah anmah ca anmah cu ka lak khawh hna nakhnga anmah bantukin a dermi ah ka cang tiah timi kha mi dah si kha sa ei khomi ka si ko na tein kha ka sa ei ruangah a tluknak ding cha cun kha bawlnak sa kha ei lo in ka um lai, anmah bantukin ka der ve lai ti kha kai thim deuh ti kha chim duh si. Cucaah lamkaltu dirhmun in zalonnak a nei, zei phungphai hmanh i tlai ti lo. Moses phungbia tang a luatnak a luat a luat cang. Zumhnak lei zongah a puitling tuk cang si. Sihmanhsehlaw cu pa cu zumhnak lei a puitling lomi sin a kal tikah zumhnak lei puitling lomi hna an tlukrilh sual nakhnga lo a covo kha hechat tiah va hman ai tim lo. A zalonnak kha hechat tiah va hman ai tim lo. A zalonnak le covo kha sungh a ngamhmi pa si. Khrih thawngṭha a karhnak ding si ahcun Bawipa dawtnak fiang chinchin an hngalhnak ding ahcun A ngaingai ti cun ruang ah dah chungkhar zong kan buai tawn, Khrihfabu zong kan buai tawn. Tuan deuh ka bia khan nan philh maw? This is my right. This is my freedom. Ka tuah khawh ve, tuahnak nawl ka nei ve, chimnak nawl ka ngei ve. Ngaingai cun chimnak nawl kan ngeih paoh chim zong khi phung si lo cu. Voi tampi, mi tampi chimnak nawl kan ngei ai pot ti kan chim tuk ruangah dakaw thil ṭhalo tampi chuak cu. Ka right si, ka covo si. Khrihfabu zongah voi tampi ruangah dah i ṭhenhmalnak chuak tawn. Khrihfabu chungah mi pakhat nih kei cu Khrihfabu chungah rianṭuan ding hi hi tluk kai pe ve le mah tluk in Bible siang zong kai ve an ka lak awk bak si timi kan rak i ruah tuk tikah ka covo bak si ti kan ruah tuk tikah le mipi nih ka ti nan rak ti lo tikah khan kan ngaihchia. Zei ruangah ka covo timi lungthin kan neih tuk ruang a si. Kha cu example pakhat lawng si. Na nunnak ah na rianṭuannak kha, nu le va nai pehtlaihnak kha, hawikom he nai pehtlaihnak kha, ka tuah khawh ve ko mi cu, ka covo mi si cu, ka zalonnak mi si cu, tinak nawl mi ka ngeih cu timi nih khin zeitluk dah minung pa dah ngeih na chiatter. Voi dah Jesuh Khrih hmai ah mel nang na thuh. Voi zeizat dah zum lotu nih Khrih an hmuh khawh lo nangmah le keimah ruangah. Paul cu a zalonnak le a covo hi upa bantuk na hman thiam cu. Voi tampi cu kannih cu kum 18 license a nei ka mi te le rian a van ngah i nu le pa kut tang i a chuak i zalong tak i van um ka mi kan lo tawn cu. Kan zalonnak kha duh paoh in midang an va fah ding tiang zong hman hmangmi kan si. Ka Warren Wiersbe nih a ṭialmi ca te ka duh ngai. Warren Wiersbe nih a ṭialmi cu a tang te ka si. A zalonnak kha ti Moses phungbia i pakhat hmanh a khi awh ti lonak nawlbia nih pakhat hmanh a khi awh ti lonak kha Jew miphun pawl hmaiah zalong ngai in kei cu ka luat cang, ka duhmi sa paoh ka ei lai, Gentile pawl song ka va lut lai tiah hechat tiah a vai phozar len lo ti. A vai uang len lo ti. Cu bantukin Gentile mi hna sin zongah khan a kal tikah phungbia Moses phungbia kha i kalpi in hechat tiah an duh zong duh lo zongah hi ti nan tuah bak a hau, hi ti nan ti lo ahcun nan si kho lai lo hi tiah amah phungbia zong kha hechat tiah va nam hnawh chih ai tim lo ee. Suphaw nunnak si. A hlei America ram i tu nan nih kan nih zumtu hna cu covo zalonnak taksa thlarau ah tampi a ngeimi kan si. Nan covo kan covo kan zalonnak hi a hman zia kan thiam thiam lo ti belte biapi ngai la. Ca pakhat ka relmi ah 23 rights freedom Americans totally take for granted timi nunphung covo kan ngeihmi covo le zalonnak kan ngeihmi 23 ramdang nih an ngeih tuk lomi America mipi nih kan ngeihmi sihmanhsehlaw hihi vai ah hitin a si viar ve ko rua tiah kan ruahmi pawl timi kong an ṭialmi ah khan tahchunhnak ah ka ram ah cun fa kan neih tikah kan duhmi min paoh kan sak khawh. Sinain hihi a si lem lo. North Korea ti bantuk, Sudan ti bantuk hna cun a si lem lo. Cucun Kan sam zong hi kan duh kan i met kho hi. Natin thei ko kha North Korea le bang ahcun Kim Jong Un nih a sam pung ai meh le cu pak in pa nih meh ve hau kha mu. Cu leng meh ngah lo kha. Hika cun zalong tein kan biaknak zalong tein kan bia kho. Zalong tein rianṭuannak ah miphun thleidannak um lo dingin zalong tein kan cawlcang kho. Zalong tein ca kan cawng kho. Zalong tein kan ruahnak kan chim kho, kan chim ngam. Zalong tein kan i pum kho. Hihi ram tampi zoh tikah hlathlai tikah a rak si lem lo. Sihmanhsehlaw cu zalonnak na ngeihmi, cu zalonnak na ngeihmi, cu covo na ngeihmi cu nangmah ca man na hman. Ngaingai ti ahcun pumh zong hi nangmah covo zalonnak bak si. Pastor te rak ra in, Khrihfa upa rak ra in, EC upa rak ra in na ban kan rak rawt hrimhrim lai. Natin mi tampi tu zong online zohmi kan um ko lai. Ai pum kho lomi kha ka ti ka chim duhmi si lo, ai pum duh lomi kha ka chim duhmi si. Na zalonnak kha hnangam tak i inn i ṭhutnak in hman ko si ahcun ngaihchia ngai si. Na covo Jesuh Khrih kha zoh hmanh u. Filipi a ngan pahnih me panga pariat in ti kha Pathian tling sinak kha tling tein a ngeimi a si ko na te na ti. Cu sinak cu hramhram in kha a right kha kha a right kha kha a covo Pathian sinak a covo kha hramhram in i tlaih chih ding ah rel lo ti. Kha vialte kha a kaltak ti ruang dah kaltak nangmah le keimah luatnak kan hmuh nakhnga ding ca si. Satan sin luatnak kan hmuh nakhnga ding caah, sual sal luatnak kan hmuh nakhnga ding caah, zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah sal sinak tu ai thim tiah ti. Sal sinak in cross ah a thi. Nangmah le keimah bantukin this is my right ti ve seh law a ti kho bak mi pa si Jesuh Khrih. A pa Pathian sinah Thiang Thlarau sinah ziah keimah thengmang cu ka ṭum la. Ziah bamni kan thlah ko lo, ziah Gabriel kan thlah ko lo tiah ti khomi pa si. Natin cu sinak cu hramhram in tlaih chih ding ah ruat lo ti. Ka right a si tiah ti lomi pa si. Cu lawng maw? Mathai 28 chung kan zoh tikah dum chungah Judas Iscariot a rak hruaimi hna tlangbawi a ralkap mi hna an rak rat tikah an hun tlaih tikah Peter nih a namai lak i tlangbawi pa salpa hnakhaw pet lakin a tuk. Jesuh Khrih nih a chimmi bia ka duh tuk. Jesuh Khrih nih cu kong he pehtlai in Peter sinah tihin a ti. A tuk le cangkan Peter na nam kong kha na nam kha kong ah chia zok. Ka pa kha bawmhnak ka hal khawh ko i khulrang in vancungmi ralkap bu 12 a run ka thah khawh ko ti kha na hngal lo maw? Peter, ti kai tlaihmi hna hi right an lo na ka ruah. I have the right to be free. Tlaih loin kai umter kho tuk ti kha chim duhmi si Jesuh Khrih nih hin. Atu bak ah hin ka pa ka au kho i vanmi legions bu legions timi cu si ralkap thong thum in thong ruk kar kha chim duhmi si bu 12 legion pakhat thong thum thong ruk ummi an si. Vanmi thong sawm li in thong sawm nga kar atu au khomi ka si nak thei lo maw? Asinain auh kai tim lo hi ti kha. Makha covo ka ngeih komi kha hman kai tim lo. Zei ruangah ka hman ahcun Cathiang nih a timi hi misual ai ah thi ding hi pei maw a tlau ding si cu. Cucaah an ka tlaih i an ka hrem i an ka tuk an ka thah i ka thih dingmi tu hi kai thim deuhmi si. A pawṭam zongah khan lung hi dakaw changreu a canter khawh pengmi pa si cu. Kanmah nak dawh Jesuh Khrih hi freedom a ngei deuhmi si cu. Kanmah nak in dakaw rights a ngei deuhmi pa si cu. Right vialte a ngeitu, freedom vialte a ngeitu pa hmanh nih khan sal sinak ai lak e. Zei ruangah? Nangmah le keimah Pathian muisam keng in sermi sual sal ah atu a tlumi zungzal thihnak a panh cuahmahmi dantatnak ing dingmi nangmah le keimah Pa Pathian he pehtlaihnak kan neih khawh ṭhannak ding le zungzal nunnak kan co khawh ṭhannak hnga ding si ahcun Jesuh Khrih nih ka right hi ka hmang lai lo tiah a ti. Ka right hi ka kaltak lai tiah a ti. Paul zong cu thotho sa ei kho ka si ka ei lai lo. Nupi ṭhi kho ka si ka ṭhi lai lo. Phungbia in ka luat dih cang. Sihmanhsehlaw thawngṭha chimnak a dawntu si ahcun phungbia zong herh si le ka tuah ko lai. A bawmtu si ahcun phungbia zong herh si le ka tuah ko lai. Cu lungput cu zeitluk dah ai dawh. Nang teh zei lungput dah na neih? Ka covo keimah ca, keimah ta, keimah chungkhar ca, keimah zalonnak ca na ti maw? Asiloah ka nupi nih Jesuh Khrih a hmuh chinchinnak ding si ahcun na ti dah? Ka pasal nih Jesuh Khrih a theih chinchinnak ding na ti dah? Ka fale nih Jesuh Khrih an hmuh chinchinnak ding na ti dah? Rianṭuantu zum lotu hna nih Khrih thawngṭha an theihnak ding si ahcun na ti dah? Na covo thlah na siang na ngamh maw? Na zalonnak kha kaltak na ngamh maw? Ngaitun motor kan mongh ah khin takau traffic ah khin motor mongh sikan nei lomi le siloah pakhat khat ruangah a tuah sualmi um tawn i a hringmi nangmah lei sakon natein khatlei senmi nih a rak rami na hmuh komi kha nangmah right bak sako kalnak nawl na nei sihmanhsehlaw nan pahnih nan himnak ding caah na dir piak hau tawn cu. Si ko lo maw? Voi tampi. Keimah right si tiah hei kal chih law ani rak theih ve lo tikah nan i pah lai nan pahnih in phan on in ko lai cu. Ca voi tampi na covo na zalonnak na thlah sian a hau. Na thlah ngam a hau. Kan thlah ngam a hau. Khrih thawngṭha a karhnak ding si ahcun Jesuh Khrih ah na tei hna nak ding a si ahcun. Cucaah biahal kan duh hna cu cu thlarau lei zalonnak na hmuhmi covo na hmuhmi taksa zalonnak covo na hmuhmi zeitindah na hman? Khrih thawngṭha karhnak ding ca maw na hman? Asiloah nangmah pumpak zalonnak caah dah? Kha biahalnak tuah kan duh hna. A donghnak ah pahnihnak. Hi vialte hitihin ka tuah cu thawngṭha ruang kha khan a si. Cu thawngṭha cu mi vialte ka hrawm khawh hna nakhnga ka duh caah a si. Tlik zuamnak ah an dihlak in tlik cu an i zuam nain laksawng hmu cu pakhat lawng a si kha nan hngalh. Cucaah laksawng hmu ding tein tli u. Laksawng hmu ding tein tli u. So run that you may obtain that prize. Run that you may obtain that prize. Laksawng a hmu ding tein tli u. Phundang chim ahcun khi Bawipa nih a kan chiahpiakmi